West Karbi Anglong Duar Amla MAC constituency keparlo Chucha Teron arong pen Lengri Bey arong Rongni kacheleng atovar sangti keroi atruck atum akele sangti karthang pen kedam kevang kachimit mepin ajok penang an rong arat kedam kevang atovar panohok pon-etlo. Laso ajok rat atum kacheleng penang an akesung chetong nanglo. Lasonsi Chucha Teron arong pen Lengri Bey arong Rongni arat kacheleng atovar joparni jopadap sangti keroi atruck kedam kevang kachimit mepin ajok ajo jirlo tovar kedam kevang lapen keso ke-un-e kacheponji aphan anta kesung kachetongsi thekponlong. Athe rong atovar pensi sangti kepon atruck abang akele karthang parpik ajok tovar do-an abang ke phangno-et khangjanglo. Sangti kepon atruck atum rong atovar kephangno pi-et ajok non abang rong arat atum abang hithi kulat kedam pen kedanglok keso ke-un-e kacheponji aphan anta akesung nangdokoklo. Bangso kesung pen chechak un-esi aning kepung parongni asarpimar atum abang ke tovar kerangkha asai dengponlo. Bangso asarpimar atum pen kaningjepon ateng ke nelitum badu abangphu aphan ta sangti pu abang ke khamkhe dunde. Sitame tovar abang kacheselam ponpedet abangsi ningduklo. Nanglitum ajat ason le pon sitame ladak kedo arat aphan pasung tekang kedet nangji pusi aning kepung asarpimar atum pen ningjepon. Sangti kepon maholder atum do-an chelangpet ra bangso tovar nangsemar piponpe pulote nelitum abang ke kaprek angdeng chesongponthu nangkok pu puta pherangke athengno ningjeponthu. Quarry amalik atum an chingrimpet pen chebonai mek lote nelitum ako belek akengkam dengponthu nangkokpo. Puji pulote ani sita neli keso, gari chohang, tomtom chohang, ta vangve, auto chohang, ta vangve. Anke keso abang chirijet lo, anpar ke dak neliphan nangkebapon iklo. Suda. Ansi doctor hem nangkepon iklo. Tom kehang ke vangvedet ke? Tomtom kehang vangvedet ke la tovar kehingno ajoine lo, abang ke vangve pukoklo. Koi pulo bangso tovar kehingno-et ke? Tovar kehingno-et ke la sangti keroi atum lo. Tovar pahingno-et abang ke rong asor ke keso un-e ta, anke keduk kedam ta keduklo jo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.